thangpi ngah kei leuleu ve leh. Ngai. Thank you, thank you. Ai le tu zingsang i lungngaih khop ding thulu tomcing ci ni in ah, mihingte i dinmun, i kitel nading ci diam aw, i theihsa, i nuntakpihsa banah tomcing minute 10 val deuh, 15 sung tang lungngai khawm nuam ing ei. Kawlgam ah i om lai-in ah a diakdiak tan 10 khawng pen geihpi suak in ah i on ding haksa mahmah in ah, ahi zong kumpite in ah lampi tuamtuam hong nei in ah, mat 35 a ngahte hong sak cih dan om in, tuate pen ei pau in ci diam, Kawl pau i cih zong, Mang pau i cih zong grace, hehpihna hi. Bang hang hiam cih leh ong zo mahmah lo ei manin ah hehpihna tawh mat 40 ngah leh ki-ong hi. Tua dan mah in ah mihingte i dinmun pen hehpihna lo tawh a kihi thei vet lo ahihna, i theihtheihsa, i nuntakpihsa banah tuni-in ah tawmvei i lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam hi. Tang Roma lian 5 a neu 1 panin ah sim samsam ni in ah, tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrih hangin Pasian tawh a kilem kik ta i hi hi, ci-in ah, hih pen Pasian tawh i kilem kik khit thu a gen ahi hi. Eite i cimawh in i om laitakin Pasian hoihsak hunin ei migilote adingin Khrih hong si hi, ci-in ah, hih sungah i vekpi in simkhawm ni maw? Eite cimawh in Pasian bangci pak hia? Pasian hi lo bang hia? Pasian. Apostrophe le i aw sangsak dih maw? Eite cimawh in ci ni leh, eite cimawh in i om laitakin Pasian hoihsak hunin ei migilote adingin Khrih hong si hi. Apostrophe khenna pen Pasian i cihna hi maw? Apostrophe khenna i tanga kizang hi. Tua ahih manin cimawh ta, ong zo lo, ei le hi zo mahmah lo i hih manin ah, Pasian ama hoihsak hun, ei hong dong lo, ama hoihsak hun ah ei migilote, i pupi le i pi, Adam le Eve thuman lohna hangin leitung mi khempeuh mi mawh suak hang a, tua cimawh in i om laitakin ei le tang thei mahmah lo, ei le ei bangmah bangmah i hih loh laitakin, cimawh in ah i om laitakin ah Pasian hoihsak hunin, ama hoihsak hun hi, ei hoihsak hun hi lo. Amah mahmah in hun, hoihsak hun ciangin ah ei migilo, Pasian galte, mimawhte, mawhna thu ah misi a bang mite adingin Khrih hong si hi, ci-in ah tomcing gen nuam hi hang. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrih hong si ahih manin Pasian eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi, ci. Amah hong it mahmahna thu Pasian a hong lak ahihna maw, a hong lak ahihna, a tapa Jesu Khrih hong sihna, tua hong sihsakna tawh a hong it mahmahna thu a hong lak khin ahihna lungngai kik dingin ah deih hi hang. A neu 9-na, ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zaw kan lai ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Topa Jesu hong sihna hangin ei Pa Pasian tawh innkuan khat suakin kilem kik i hihna tuni-in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bang zia-in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi, ci. Mihing i hih nak leh eite khempeuh mimawh suak. Adam le Eve i mawhna khelhna hangin ah eite khempeuh mimawh suak in ah, ei mawhna hangin ei misi i bangte, misi khat man zaih le hang pen ready zong cih kul lo ei maw. Bangmah bangmah hih thei nawn lo. Khua zong za thei nawn lo, zong tang thei nawn lo, a mit zong phe nawn lo, zong nak nawn lo, bangmah bangmah hi nawn lo. Ganhingte si le pen kisehsa dingin a sum suak thei lai inah, mihingte pen i sih khit tak ciang ganhing zong a bang het lo i hihna, i dinmun i theihtheih sa in a pen tuni lungngai khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian i hong hehpihna, Pasian i a hong itna, a Tapa Jesu Khazih hong hotkhiatna thute i lungngaih laitakin i sansa zong hi inteh, i nuntakpihsa zong hi inteh, ahi hang i dinmun kiphawk kikkik ding tua pen thupi ka sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ei lam pana kihelna khat zong a pa kilkel lo, Pasian a hong hehpihna hang bek tawh Pasian in hun a sak tak ciangin amah a Tapa Jesu hong paisak inah eite mawhna tang dingin ah sihna hong thuakin, tua Jesu hangin ah eite in ah nuntak tawntungna i ngahna thu tuni in ah a thakin ah lungngai khawm nuam hi hang. A lian 15 le 15na sim khawm ni uh a, saupi in. Ahi zongin Pasian hong piak letsong pen Adam mawhna, Adam hi lo, Adam mawhna, Adam mawhna tawh kibang lo ahih manin tua tegel tehkak theih ding hi lo hi. Tua mi khat a khialhna hangin mi tampi a sihna pen a man mah ahi hi. Ahi zongin Pasian hong itna le hong hehpihna nakpi takin lianzaw lai-a mi khat ahi tua Jesu Khrih hehpihna hangin mi tampi tak tungah hong kipia letsong lian mahmah hi. Amen. Bang letsong ahi a? Pasian hong hehpihna hang bang letsong? Hotkhiatna letsong ahi ve. Letsong cih ciangin ah ei lam pana kihelna pa kilkel lo. Thahatna zong kizang thei lo, gamtat hoihna zong kizang thei lo, sepkhiatna zong pa lo, piakkhiatna zong pa lo. Ei zong kidong bek lo, Pasian hun a sak tak ciang aman a it a tate, a lim le mel sun a a hong bawlte pen hong it lua mahmah a Tapa Jesu hong paisak inah nang le kei hong honkhia hi. Amen. Tua ahih manin eite in ah Pa Pasian tawh innkuan khat i suah kik theih nadingin ah aman hotkhiatna letsong vilvel a hong pia. Ama lam bekbek pana, Mangte pau le one side love, ama lam pana langkhat itna, mah tawh, tapettat mitta, agape mitta, tua tawh Pa Pasian in nang le kei a hong honkhia ahihna tuni in ah a thakin ah lungngai khawm in, ei i dinmun i tel mahmah ding, i kitel mahmah ding tuni in ah a thakin ah a kiphawksak nuam hi hang. A neu 16na sim ni maw? Pasian letsong le mi khat mawhna a zahatna zia kilamdang hi. Khelhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khelhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mah in dik hi cihna piak khong thupha hi a om hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Piak khong thupha hi. Mat 35 cih thadah 39 pen a kia hi ve. Ahi hanga 40 ngah le hang ong hi miau mawk hi Kawlgam ah maw. Tua ciangah tua piak khong thupha. Tua ahih manin hehpihna hanga hotkhiatna i ngahna thu maw. Khat veivei in ei lam pana, bangci diam maw, upna nangawn zong pen ei lam pana i sung pana hong phulkhia sasa hi peuhmah lo. Tua Kha Siangtho mah in tua upna hong piak tak cianga hotkhiat tate, Pasian tanu tapate i suah theih nadinga Kha Siangtho mah i lungsim hong honsak in, Kha Siangtho mah in upna hong pia in, tua i up theih man ei zong Pasian tanu tapa suak hi hang. Pasian innkuanpih a suak hi hang. Tua pen dik hi ci hi zen ahi ve, ute naute, bang a ta lungdam huai ding hiam? Mi gilopi kim lai, Pasian gal kim lai pen dik hi hong ci miumiau mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni nang le kei in ah Pasian letsong, mah tawh Pasian letsong hehpihna, piak khong, hotkhiatna thupha a sang mite i hihna tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi a khialhna khat in mi khempeuh tungah thukhenna tungsak ahih mah bangin gamtatna hoih khat mah in mi khempeuh khah in nungtasak hi. Amen. Amen. Mi khat in thu a man lo manin mi tampi mimawh a suahsak mah bangin, mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. Amen. Te naute, tuni in ah hotkhiatna i ngah nadingin, maw, i pianthak nadingin, nih vei suahna, nih vei suah kikna. Johan a lian 3, a neu 3 khawngah en suk leng, a thum bup, a lian thum bup en lehang, nih vei suahna pen ei lam pan kihelna om kilkel lo, tung lam pana Pasian in nasepna bek bek ahi ve. Tua ahih man hotkhiatna i cih khawng ei lam pana kihelna om kilkel lo. Tua ahih man tua tan sawm i on nading ei lam pan kihelna om lo mah bangin, hotkhiatna i ngah ding ei lam pan kihelna om kilkel, Pasian hong hehpihna hanga hotkhiatna letsong a kingah vilvel in, tua hotkhiatna ngahte sungah ei kihel kha i cih pen ei lam pan lungdam ing Topa. Lungdam lo in nangmah nong hehpihna, nangmah nong itna kei a ding kicing hi cih lo bang a dang khat zong om lo hi. Tua ciang i pianthak khit ciang e leh, Jesu Honpa le Topa i san khit ciang, tui i kiphum khit ciang e leh, i hoih zo hia? Kihoih zo peuhmah lo. Mihingte pen, lawki hun lai, i pu i pa hun lai-a i ngeina lui teng mah belh citak a belh kei. Lawi vot si duh mahmah banga belh kei ve. Bangzah dong hiam cih leh, tu dong mah piangthak hi kei na piang, kampha khawng cici lai mah tawh. Khristian i nak le kam ei tawh kisai lo. Kantia sua Khristian in lo a masai bu. Tua ahih manin a kei bang kam cih kammal ka zat lo zawh kum 20 pha ta hi ve. Deihtak thu ngen in a, i thunget Topan dawn tak ka kampha halleluiah ci de. Thupha kha bi sang tak ka lai ka mang tangtung ci de hi ve na. Te naute. Tua ahih manin a Pasian tanu tapa khat a dingin a i nusiat ding pawlkhat om hi e. I pu pa lawki hun lai upnate, zulei kan khawngte, a cingcing laite khawng maw tawh. Vasa khawng ham pial, oho, ta ci va kei cih khawng maw tawh. I cin pawlkhat om hi, i cin pawlkhat om. Kei piangthak ka hi hangin a, kei pen ka pian lim a pen ka kam khauh ngiat in a. T.S. Kai le Lengtong pu a kiho ciang ua, nang pen na zun khum in, na zun khum in a na kam kha cih dan in a. A taktak pen bel, a taktak ei khel sawm lo i ciang maw. Khel sawm lo i ciang a tua hang na la hi gige. Hehpihna tawh hong zui vo, na lungsim uh kikhel in Pasian kipuahphasak un. Rom a lian 12 a neu 2, 1 le 2. Tua ahih manin a i pianthak khit ciang i lungsim i khel kul ahi ve. I lungsim i khel tak ciang Kha Siangtho in Pasian ei hong puahpha ding hi pan. Tua ahih manin a, kei pen ka pian limlim ka kam khauh, ka kam kha, kam siam lo cihte pawl zuau bek bek ahi ve. I khel nop loh man maw, i khel nop loh. Khel, en khel limlim na Kha Siangtho pen ei hong puahpha ding a ready kengkeng hi maw. Kha Siangtho lungsim hong pia nuam ei, ei sungah Kha Siangtho a nei ta hi hang. Tua ahih manin a, i pianthak khit tak ciang i khel ding tampi tak, i nusiat ding tampi tak, i puahphat ding tampi tak om e. Tua ahih manin Kha Siangtho gah nam kuate a gah ding a, Jesu in nang le kei hong lamen hi vo sanggam. Ama nungzui dingin a Jesu in ama lim le mel sun dingin a, ei pen i Topa Jesu hong kilat ni tak ciangin a, amah a bang ding. Amah hong kilat ni, hong kilat khit tak ciang amah tawh mang khawm in a, ukna aana a nei khawm ding Pasian nang le kei hong deih hi vo, hong lamen hi vo. Tua ahih manin a tuni in piangthak mite khempeuh, piangthaksa mi khempeuhte in a, aw, i pianthak ma in a bangmah i hih loh lam kitel ni. I pianthak khit tak ciang zong ei lam pan a bangmah i hih loh lam kitel ding hi hang. Tua ahih manin ei lam pan hih ding bang Topa lungdam hang hi, lungdam lua hang hi, nangmah nong hehpihna hang bek mah hi. Tua ahih manin ka nuntakna na gam a dingin zang in, ka nuntakna, aw, Jesu nangmah lim le mel sun in bawl in, hong kiphal in, Kha Siangtho gah nam kuate hong gah khisak in ci-in i lungsim khel in a, i kipiakkhiat a, i ki-ap nak leh Kha Siangtho in ama nasep hong sem ding hi. Amen. Tua ei lam pan thagum hatna tawh i kipek taltal leh, aw, tan sawm hong zo lua khat in college pan a, a hanciam hang bangbang hi thei lo ei, tua tawh kibang maw. Tua pen, tan sawm hong lote na kisuang kei un a, i telkim nang a kong gen na in maw. Tua ahih manin a tuni in a hotkhiatna zong pen hehpihna hang bek mah tawh en hotkhiatna letsong i ngah mah bangin i pianthak khit tak ciang zong ei le ei peuhmah thagum hatna peuhmah tawh hi lo in a Kha Siangtho tha bek tawh tapidaw nuntak a nungta to ding hi hang. Tua hi leh bek Pasian in a ama i lungsim, Kha Siangtho lungsim hong pia ding a, Kha Siangtho gah nam kuate khat khit khat hong gah toto sak ding hi. Amen. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.